Tua hi video khat na sem kit u tin. Chu video pen hi ponatna jal a hi ken hung sei ding kati in, sei lou ding kati hi na hinla. Ka ponatna jal a hi sei ding kati hin. Ajeh chu nahon jong WhatsApp dunga apona loi tah tah tamtah pi na um in, ajeh chu Meitei te toh hi toh peace talking di thu hi ahung kong ging jap jap kit ta in na, chi thu hi i gel a le. Henge, hibanga hi genthei nei tho uva, hibanga hi athi amang in atam uva. Tua hi Meitei te toh peace talk khat a cheng khom kit ding gu nalai. Jong i um nalai uvin tabang hi gel a le vang ponat jong um in. Ajeh chu Meitei hon ei thanau ho hi, thana la ang tha mel se loi tah tah ei tha u hi in. Tabanga insunga lhun lai lou jeh a peace talk hi bol ding ati hung hin tin. A insunga tabang hin lhung hen lang hile, koima chan peace ti hung hin asei hung sei ngam lou diu hi uvin na. Meitei ten i chanu teu, ahilou le i nao teu min naked parade bol uva, ahilou le gari a anu cha a hal uva, chuban i lolu atan uva, Jiribam langa jong, i sopinu, ahinga hal, tabang ho hi na geldoh kha lou kati nom hin na. Tabang hi ponat, tabang hi peace thu na sei u hi, na ponat lou jeh uva hi peace thu na sei ding. Athi ho ding jong geldoh mu te, athi ho hi i tabang, amaho athi mo a sei ding hi tam na, i gel a le vang ponat um in. Lamkai hi jong le, ka mipi toh kahung kihouto phot ngai e, ka mipi teu ipi agel am, ka mipi ten ipi lunggel anei ham ti kahet toh kihon peace talking hi bol jong bol thei ponge ti a pan thei lou ham kati nalai hin na. Ajeh chu thil khat i bol ding a le. Ken jong tua bang thil khat ka bol ding a, ka nu ka pa thil ka doh ngai in. Chi ka bol ding hin pha na sa uvam, chi tao ka bol ding hin. Nahon na dei hinam ti ahi. Lamkai hin a mipi te voice het ngai in na. Ajeh chu mipi te voice het lou ti, het lou a, eiman nop nop a i bol hi chi vang hi dih lou hi in. Eiho la hi ga kiti mai le. Herod ngen chang hi i pen kha jeh uva hi lungsetna khang ahilou le kingailutna khang um lou hi in. Herod na ina pen kha jeh uva hi ima jouse boi hi kati nom in. Mosi in na peng leu hen, ei lamkai ding hung kisu in tin, ei lampi musah ding hung kisu ding hin ina tua hi. Herod ngen chang a ina pen kha jeh uva hi. Tabang a hi thilsoh hi in. Chuban le lamkai lang hong ka ga sei nom chu hi a le. Na mipi teu voice hi het phot un lang chite na thil na bol ding hong le. Amaho, mipi ho, lung hi i tabang a mipi ten lung agel ham ti hi la jo vin kati nom in na ajeh chu. Eima phatchomna ding ahilou le, eima sakhao a, adimna ding bou a hi, lamkai hi tulai hi atam tan. Tabang lamkai hi iti ba ima kho diu ahilou le, ima sang diu hi iti ki khat di ham na. Lamkai kiti chu lunglet ngai in, chuban le, lamkai kiti hi vang chu nom lou hi na, lamkai kiti chu asa hin, thil khat i bol long le, thil pha bol long le chun, seise ding nom. Tabang gei chu hi lamkai hah dan hi jong le, tu chunga i sopi jong ti dan kate. I melma teu toh chen khom ding ahilou, peace ding thu hi, nang sei vang hi, i gel a le vang, pon an um pen hi in chu hi. Thil khat i chi, kichi nai lou va, kilolhing nai lou va. Mahon, nahon peace talking na bol pen hi dei, ka dei pon. Ke direct ten sei mai lang. So, ana pana tabang hi SA ina ti tiu, UT ina ti tiu, hoilang gei hi tam kihe talou. Lamkai lang ho, hoilang chu thu na sei ho, hoilam gei hi tam kihe talou. Tua hi, SA, UT in ti hi mo ase hi ding hi tam na i gel a le. Kei vang chu in theng ta ka gel, SA, UT i ti hi mong kimu lou ding hi, theng ten sei kate. Mong mu lou ding hi, ajeh chu i umchan dan u, i lamkai ho chon dan hi ka vet na le, UT, SA del hi tapou, eiho hin. Eiho hin i del pen hi, thil khat hung lhung ding ahilou le, insung kisem tupna ding ahilou le, insung, eima phatchomna ding gel hi, atam jeh in, tua hi UT, SA kiti, phapoh khat cha um talou hin na. Cho, ka seikhel lou le, ka seikhel lou nei ngaidam un lang. Tu chan a hi, abul til a chun UT, SA, ina seipoh jap jap hi, ina pha pan dan dan chu lang, gal hung kipat til a hung chu, Kangvai lang nge ta hung kihong, cha chu ga chin, cha chu pan sa ta ga lau hin na kihou loi no. Ale tabang a chu pan na kila chu tua i gel a le mingol pa dan a hi kisu um hitan. Chu hi i gel a le vang chu pohnat um in, tua hi i lhun na ding mun jong lhung nai lou a tua hi tabang a hi um hitan. Eiho hi ga kiti le, Kuki kiti hi vang sapsetna len pen jong hi di ham kati kha nom in kha ve le ka kigel ji teng le, ka sei khel le, kingaidam u ti uvin na ji chu, ken jong pon la jal a chu tabang chu ka sei hi in. No, ka sei khel um a le nei ngaidam un lang. Thu jong i sei tam a le sei khel ahilou le sei khel um nom in chu hi. Hijeh chun thu jong tam sei tapong katin, ahet them ho chun nana het them jeng diu hin pon na jal a ken jong deitah lot jeh a sei khel sei val hi um te ding ahi in. Chu um a le nei ngaidam ding kiti uvin. Ahijongle, tunia video ka ga bol thei, ka ga semdoh thei chu hichan chu hi in, abul a pat a top chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu hung seiyin, ahijongle tunia video chu hichan hin chai tang kitin, phat dang kit dang le video vin akimuto khom taute, ahijongle tunia dingin hichan hin chai tang e.